Recuerdo el crepúsculo, la luna y cánticos suaves, y la ventana junto a la que me acunaban para que me durmiera, y tras la ventana estaba la calle donde llegaban luces doradas, donde danzaban las sombras sobre casas de mármol. Recuerdo el recuadro de luz de luna y en el suelo, diferente a cualquier otra luz, y las visiones que bailaban sobre ese resplandor cuando mi madre me cantaba. Y recuerdo el sol de la mañana luciendo el verano sobre las colinas multicolores y la dulzura de las flores en alas de viento del sur que hacía cantar a los árboles. Oh, Aira, cuando ciudad de mármol y berilo, cuando innumerables son tus bellezas, cuánto he amado las cálidas y fragantes arboledas al otro lado del cristalino Nitra y las cascadas del pequeño Crack que corre por el verde valle. En aquellas fondas, en ese valle, los niños se trenzaban guirnaldas y al anochecer yo soñaba sueños extraños bajo los árboles de montaña mientras contemplaba las luces de la ciudad abajo y el serpenteante Nitra irradiando una cinta de estrellas. Y en la ciudad había palacios de mármol colorido, veteado, con culpas doradas y muros pintados, y jardines verdes con pálidos estanques y fuentes cristalinas. Con frecuencia jugaba en esos jardines, chapoteando en los estanques, y reposé y soñé entre las pálidas flores bajo los árboles, y a veces al ponerse al sol ascendía por la larga calle empinada hacia la ciudadela y la explanada, y oteaba sobre Aira, la mágica ciudad de mármol y berilo, espléndida en su atuendo de luces doradas. Mucho hace que me falta, Zaira, pues yo era demasiado joven al partir hacia el exilio, pero mi padre era tu rey y yo volveré a ti, ya que así lo he establecido el Sino. Por los 7 reinos te he buscado y algún día gobernaré sobre tus arboledas y jardines, tus calles y palacios, y cantaré ante hombres competentes de estimar mi canto, que no se mofen ni me den la espalda, porque soy Inarón, el que fuera príncipe de Aira. Esa noche los hombres de Telot hospedaron al forastero en un establo y la mañana siguiente un arconte fue a él y le insistió a asistir a la tienda de Artok, el zapatero remendón, y hacerse aprendiz suyo. Pero no, yo soy Airón, cantor de canciones, dijo, no estoy hecho para el oficio de remendón. En Telot todos han de trabajar duro, replicó el arconte, tal es la ley. Entonces Cinarón repuso, ¿por qué habéis de afanaros? ¿Acaso no podéis vivir y ser felices? Si trabajáis tan solo para trabajar aún más, ¿cuándo encontraréis la felicidad? Trabajéis para vivir, estando hecha la vida de belleza y cánticos. Si no aceptáis cantaros entre vosotros, ¿cuáles son los frutos de vuestro esfuerzo? Afanarse sin canciones es como un fatigoso viaje sin fin. ¿No es mejor la muerte? Pero al arconte era hombre era hombre sombrío y no le entendió, así que reprochó el extranjero, eres un joven extravagante y me disgustan tanto tu rostro como tu voz. Tus palabras resultan blasfemas, ya que los dioses de Telot afirman que el trabajo duro es bueno. Nuestros dioses nos han metido un paraíso de luz tras la muerte en el que descansaremos por toda la eternidad, y una insensibilidad cristalina en la que nadie turbará su mente con pensamientos o sus ojos con belleza. Ver a Artok el zapatero o lárgate de la ciudad al ocaso. Aquí hay que esforzarse y el cantar resulta una tontería. Así que Inarón abandonó el establo y fue por las estrellas calles de piedra, entre lobregas casas cuadradas de granito, buscando algo verde en el aire de la primavera. Pero en Telot no había nada verde, ya que todo era de piedra. Los semblantes de los hombres eran ceñudos, pero junto a un dique de piedra, junto al perezoso río Suro, se sentaba un mozo de ojos tristes, contemplando las aguas en busca de las verdes ramas en flor arrastrada desde las colinas por los torrentes. Y el muchacho le dijo, no eres de hecho aquel que hablan los arcontes, el que busca una lejana ciudad en una tierra hermosa. Yo soy Romnot, nacido de la estirpe de Telot, pero no soy tan viejo como esta ciudad de granito, y anhelo a diario las cálidas arboledas y las distantes tierras de belleza y canciones. Más allá de las colinas cartianas está Oonai, y la ciudad de laudes y bailes, de la que los hombres cuentan que es a un tiempo adorable y terrible. Quisiera ir allí apenas sea lo bastante mayor como para encontrar el camino, y allí debiera
acudir tú, ya que podrás cantar y encontrar auditorio. Abandonemos esta ciudad de Telot y marchemos juntos a través de las colinas primaverales. Tú me enseñarás los caminos y yo escucharé tus cantos al atardecer, cuando las estrellas unas tras otras enciendan sueños a la imaginación de los soñadores. Y tal vez sea Oonai, la ciudad de laudes y bailes, sea la señora Aira que buscas, ya que dices que no has visto a Aira desde la infancia y los nombres suelen cambiar. Vamos Oonai o Inarón de los dorados cabellos, donde los hombres sabrán de nuestro anhelo y nos recibirán. ¿Qué onda? Como hermanos sin reírse, sin fruncir el ceño ante nuestras palabras, el Inarón repuso, sea pequeño y quien quiera que esta ciudad de piedra ansíe la belleza, debo buscarla en las montañas y aún más allá, y yo no te dejaré aquí, suspirando junto al perezoso Suro, pero no creas que el placer y el contento existen a pasar las colinas de Car Cartianas, ni al cualquier sitio que puedas encontrar en un día. ¿Qué onda? Un año o un buen en un lustro de viaje. Y mira, cuando yo era tan pequeño como tú, viajaba en la calle de Nartos, junto al gélido Sari, donde nadie prestaba atención a mis sueños, me decía a mí mismo que el ser mayor me marcharía a Sinara en la ladera azul y cantaría para los sonrientes camellos en la plaza del mercado. Pero cuando fui a Sinara encontré a los camellos totalmente ebrios y alterados y vi que sus cantos no eran como los míos. Así que descendí a Barcaza, a Sari hasta Haren, y la de las murallas de Onis, y los soldados de Haren se rieron de mí y me echaron. Así que hube de viajar por muchas otras ciudades. He visto Estételos, que está bajo una gran catarata, y el Marjal, donde una vez me elevará a Sarnat. Estuve en Tarat, Larnek, Cadaterón, junto al tortuoso río ahí, y he vivido mucho tiempo en Alatoe, en el país de Lomar, pero aunque a veces he tenido auditorio, nunca, siempre ha sido escaso, y sé que solo seré bienvenido en Aira, la ciudad de mármol y de Berilo, donde mi padre fuera a Trota rey, así que buscaremos Aira. Aunque haremos bien en visitar la lejana y bendecida por los laudes Onari, cruzando las colinas catarianas, que pudiera ser en efecto Aira, aunque lo dudo. La belleza de Aira es inimaginable y nadie puede hablar de ella sin extasiarse, mientras que los camellos susurran lascivamente acerca de Onari. Al caer el sol, Inarón y el pequeño Romón abandonaron Telot y vagabundearon largo tiempo por las verdes colinas y las frescas frondas. El camino resultaba arduo y oscuro, y no parecía encontrarse nunca cerca de Onari, la ciudad de laudes y bailes, pero en el crepúsculo, mientras salían las estrellas, Sinarón pudo cantar sobre Aira. Ambos fueron felices, comieron frutas y bayas rojas en abundancia, y no se percataron del transcurso del tiempo, aunque debieron pasar muchos años. El pequeño Romont no era ya tan chico, y era de hablar profundo antes que estridente, pero Inarón parecía siempre el mismo, y engalanaba su cabello dorado con hojas de vid y fragantes resinas encontradas en el bosque. Así hubo de llegar al río. Romant pareció más viejo que Inarón, aunque era sumamente pequeño cuando este lo descubrió mirando las verdes ramas en flor en Telot, junto al perezoso sur orillado de piedra. Entonces, aún noche, cuando la luna se encontraba llena, los viajeros llegaron a la cima de un monte y pudieron contemplar a sus pies las miradas de luces de Onarín. Los campesinos les habían dicho que estaban cerca, e Inarón supo que esa no era una ciudad natal de Aira. Las luces de Onarín no eran como aquellas de Aira, ya que resultaban duras y cegadoras, mientras que las luces de Aira brillaban tan gentil y mágicamente como relucía el claro de luna sobre el suelo, a través de la ventana, cuando la madre de Inarón lo acunaba antaño entre canciones, pero Onari era ciudad de laudes y bailes, por lo que Inarón y Román bajaron la empinada cuesta, pensando encontrar hombres a quienes deleitaran con sus cantos y ensueños, y al ingresar en la ciudad encontraron celebrantes tocados de rosas, yendo de casa en casa y asomados a ventanas y balcones, que escuchaban las canciones de Inarón y le arrojaban flores aplaudiendo acto seguido. Entonces por un instante Inarón creyó haber encontrado a quienes pensaban y sentían como él, aunque la ciudad no reflejaba ni la centésima parte de hermosa de lo que fue Aira. Al alba Inarón miró alrededor desalentado, ya que las cúpulas de Onarín no eran doradas a la luz del sol, sino grises y tristes,
y los hombres de Onari estaban empalidecidos por la diversión y aturdidos por el vino, totalmente distintos de los radiantes hombres de Aira. Pero ya que la gente le había arrojado flores y había aclamado sus cantos, Sinarón se quedó, y con el Romot, que gustaba de la diversión ciudadana, lucían sus oscuros cabellos rosas y mirto, y Narón cantaba a menudo durante las noches para los juerguistas, pero seguía siendo el de siempre, coronado tan solo con Parra de las montañas y añorando las marmoreas calles de aire y el cristalino Nitra. Cantó en los salones cubiertos de frescos de monarca, sobre un estrado de cristal que se alzaba sobre un suelo de espejo, y al cantar pintaba escenas para su auditorio, hasta que al fin el suelo pareció reflejar acontecimientos antiguos, hermosos y medio recordados, y no los concelebrantes rubicudos por el vino que lanzaban rosas. Y el rey le hizo desechar su harapienta púrpura para vestir satén y brocados de oro, con anillos de jade verde y brazaletes de marfil teñido, y lo hospedó en una sala dorada repleta de tapices, sobre una cama de dulce madera tallada cubierta de doseles y colchas de seda con flores bordadas. Así moró Inarón en Onaí, la ciudad de laudes y bailes. No se sabe cuándo se demoró Inarón en Onarí, pero un día el rey llevó a su palacio un puñado de salvajes bailarinas del vientre del desierto linario, y centrinos flautistas de Drinen en el este. Y tras de eso los fuerquistas no arrojaron sus rosas sobre Inarón con la misma esplendidez que sobre las bailarinas y los flautistas, y día tras día aquel Romón, que fuera niño en la granítica telot, se volvía más rudo y colorado por el vino, el tiempo que menos y menos soñado, y escuchaban con menguante deleite las canciones de Inarón. Pero aunque Inarón se sentía triste, no cesaba de cantar, y cada noche repetía sus sueños sobre Aire, la ciudad de mármol y berilo. Luego una noche el rubicundo e hinchado Romón jadeó pesadamente entre las arrulladoras sedas de su diván, y murió debatiéndose, mientras Inarón, pálido y delgado, cantaba para sí mismo en una apartada esquina. Y cuando Inarón hubo llorando sobre la tumba de Romont, y la hubo cubierta de verdes ramos a flor, tal como a Romón solía gustarle, apartó sus sedas y ornatos de marcho inadvertido de Onaí, la ciudad de laudes y bailes, vestido tan solo con la desgarrada púrpura con la que llegara, engalanado con nuevas hojas de parra de las montañas. Y Narón deambuló hacia poniente, buscando aún su tierra natal y los hombres que podían entender y amar sus cantos y sueños. En todas las ciudades de Diria, en las tierras de otro lado del desierto, bracico muchachos de rostro alegre que se reían de sus viajes canciones y sus rasgadas ropas púrpuras. Pero Narón se mantenía siempre joven, portando una corona sobre su dorada cabeza al cantar a Aira, delicia del pasado y esperanza del futuro. Entonces llegó una noche a la mísera choza de un viejo pastor, sucio y cargado de hombros, que guardaba su pequeño rebaño en una pedregosa ladera sobre un pantano de arenas movedizas. Y Narón se dirigió a este hombre como a otros tantos. ¿Sabrás decirme dónde encontrar Aira, la ciudad de mármol y berilo, por donde fluye el cristalino Nitra y donde las cascadas del pequeño Kra cantan entre valles verdes y colinas arboladas? Y el pastor, al oírlo, contempló larga y extrañamente a Inarón, como recordando algo muy pretérito, y pormenorizó cada rasgo del semblante forastero, y en su dorado cabello y en sus hojas de patra, pero era muy viejo, y meneó la cabeza a replicar: «Oh forastero, es cierto que he oído el nombre de Aira, y cuantos otros has pronunciado, pero provienen de lo más profundo de los años. Los escuché en la juventud, de labios de un compañero de juegos, un pequeño mendigo trastornado por extraños sueños que eran capaces de maquinar interminables cuentos sobre la luna y las flores y el viento de poniente, acostumbrados a burlarnos de él a causa de su nacimiento, aunque él creyese ser hijo del rey. Era gallardo como tú, pero lleno de locura e ideas extrañas. Se marchó siendo pequeño para encontrar a quienes pudieran escuchar con grado sus cantos y sueños. Cuán a menudo me canto sobre tierras que nunca existieron y cosas que jamás serán. Hablaba sin parar de aire y del río Nitra y las cascadas del pequeño Kra. Decía siempre que había vivido una vez allí como príncipe, aunque todos conocíamos su origen.
Nunca existió la marmórea ciudad de Aera, ni quienes pudieran gustar de extraños cantos, excepto en los sueños de mi antiguo compañero de juegos Cinarón, que ya no está con nosotros, y con el crepúsculo mientras las estrellas iban ascendiéndose una tras otra y la luna derramaba sobre el pantano una claridad similar a la que un niño ve temblar sobre el suelo mientras la acunan para dormirlo, un hombre muy anciano envuelto en desagarrada púrpura y tocando con marchitas hojas de parra se internó en las letales arenas movedizas, mirando adelante como si contemplara las doradas cúpulas de una hermosa ciudad donde los sueños encuentran comprensión, y esa noche murieron en el antiguo mundo un poco de la juventud y la belleza. La ciudad sin nombre. Al acercarme a la ciudad sin nombre descubrí que estaba maldita, avanzaba por un valle terrible reseco bajo la luna, y la vi a lo lejos emergiendo misteriosamente de las arenas, como aflora parcialmente un cadáver de una sepultura deshecha. El miedo hablaba desde las erosionadas piedras de esta vetusta superviviente del diluvio, de esta bisabuela de la más antigua pirámide, y una hora imperceptible me repelía y me combinaba a retroceder ante antiguos y siniestros secretos que ningún hombre debía haber, ni nadie se habría atrevido a examinar. Perdida en el desierto de Arabia se encontraba la ciudad sin nombre, ruinosa y descembrada, con sus hijos con sus bajos muros semienterrados de las arenas de incontables años. Así debía de encontrarse ya antes de que pusieran las primeras piedras de Memphis, y cuando todavía no se había cosido los ladrillos de Babilonia. No hay leyendas tan antiguas que recojan su nombre o la recuerden con vida, pero se habla de ella temerosamente alrededor de las fogatas y las abuelas chicheando sobre ella también en las tiendas de los jóvenes, de forma que todas las tribus le evitan sin saber muy bien la razón. Esta fue la ciudad con la que el poeta loco Abdul al-Hazred soñó la noche antes de cantar su pareado inexplicable, que no está muerto lo que yace eternamente, y con el paso de los eones incluso la muerte puede morir. Interesante. Yo debía haber sabido que los árabes tenían sus motivos para huir de la ciudad sin nombre, la ciudad de la que hablan en extraños relatos, pero que no ha visto ningún hombre vivo. Sin embargo, desafiándolos, penetré en el desierto inexplorado con mi camello. Solo yo la he visto, y por eso existen en el mundo otros rostros que muestren las espantosas arrugas que el miedo ha grabado en el mío, ni se estremezca de forma tan horrible cuando el viento de la noche hace retemblar las ventanas, cuando la descubrí en el espantoso quietud del sueño interminable. Me miró estremecida por los rayos de una luna fría en medio del calor y del desierto, y al devolverle yo su mirada olvidé la alegría de haberla descubierto y me detuve con mi camello a esperar que amaneciera. 4 horas esperé hasta que el oriente se volvió gris, se apagaron las estrellas y el gris se convirtió en una claridad rosácea orlada de oro. Oí un gemido y descubrí que se agitaba una tormenta de arena entre las piedras vetustas, aunque el cielo estaba claro y las extensas llanuras del desierto permanecían en silencio, y de pronto, por el borde lejano, surgió el canto del resplandeciente del sol, a través de una minúscula tormenta de arena pasajera. Y en mi estado febril imaginé que a alguna remota profundidad brotaba un estrépito de música metálica saludando al disco de fuego. Con Memón lo saludo desde las orillas del Nilo, y me resonaba los oídos y me bullía la imaginación mientras conducía a mi camello lentamente por la arena hasta aquel lugar sin nombre, lugar que de todos los hombres vivientes únicamente yo he llegado a ver, y vagué entre los cimientos de las casas y de los edificios sin encontrar relieves ni inscripciones que hablasen de los seres humanos, si es que fueron seres humanos, que habían construido esta ciudad y lo habían habitado hacía tantísimo tiempo. La antigüedad del lugar era malsana, por lo que deseé fervientemente descubrir algún signo o clave que probara que había sido hecha efectivamente por seres humanos. Había ciertas dimensiones y proporciones en las ruinas que me producían espanto. Llevaba conmigo numerosas herramientas y cavé mucho entre los muros de los olvidados edificios, pero mis progresos eran lentos, ni nada de importancia aparecía. Cuando la noche y la luna volvieron otra vez, el viento frío me trajo un nuevo temor, de forma que me atreví a quedarme en la ciudad, y al salir de los antiguos muros para descansar, una pequeña tormenta de arena se levantó detrás de mí, soplando entre las piedras grises a pesar de que brillaba la luna y casi todo el desierto permanecía quieto. Al amanecer desperté de una cabalgata de espantosas pesadillas y me resonó en los oídos como un
tañido metálico. Vi asomar el sol rojizo entre las últimas ráfagas de una pequeña tormenta de arena que flotaba sobre la ciudad sin nombre, haciendo más potente la inmovilidad del paisaje. Una vez más, me interné en las lúgubres ruinas que abultaban bajo las arenas como un ogro bajo su colcha, y de nuevo cavé en vano en busca de reliquias de la olvidada raza. A mediodía descansé y dediqué la tarde a señalar los muros, las calles olvidadas y los contornos de los casi desaparecidos edificios. Vi que la ciudad había sido efectivamente poderosa y me pregunté cuáles pudieron ser los orígenes de su grandeza. Me presentaba el esplendor de una edad tan remota que el Caldea no podría recordarla, y pensé que Sarnath, la predestinada, ya existía en la tierra de Emnar cuando la humanidad era todavía joven. En Ip excavaba en la piedra gris antes de la aparición del género humano. De repente llegué a un lugar donde la roca del subsuelo emergía de la arena formando un bajo acantilado, y descubrí con alegría lo que parecía prometer nuevos vestigios del pueblo antediluviano. Toscamente talladas en la cara del acantilado aparecían las inequívocas fachadas de varios edificios pequeños o templos rechonchos cuyos interiores conservan quizás numerosos secretos de edades incalculablemente remotas, aunque las tormentas de arena habían borrado hacía tiempo los relieves que sin duda presentaron en su exterior. Las oscuras aberturas cercanas a mí eran muy bajas y estaban tan ponadas por las arenas, pero limpié una de ellas con la pala. Me introduje a gatas, llevando una antorcha que me revelase los misterios que hubiese. Una vez en el interior comprobé que la caverna era en efecto un templo, y descubrí claros signos de la raza que había vivido y practicado su religión antes de que el desierto fuese desierto. No faltaba altares primitivos, pilares y nichos, todo especialmente bajo. Aunque no veía esculturas ni frescos, había muchas piedras extrañas, claramente talladas en forma de símbolos por algún medio artificial. Era muy extraña la baja altura de la cámara cincelada, ya que apenas me permitía estar de rodillas, pero el recinto era tan grande que la antorcha revelaba una parte tan solo. Algunos de los últimos rincones me producían temor, ya que determinados altares y piedras sugerían olvidos, ritos de naturaleza repugnante e inexplicable, que hicieron que me preguntase qué clase de seres humanos podían haber construido frecuentado semejante templo. Cuando hube visto todo lo que contenía el lugar, salí gateando otra vez, ansioso por averiguar lo que pudiera revelarme los templos. La noche se estaba echando encima, pero las cosas tangibles que había visto hacían que mi curiosidad fuese más fuerte que mi temor, y no huí de las largas sombras lunares que me habían intimidado la primera vez que vi la ciudad sin nombre. En el crepúsculo limpié otra abertura, y ascendiendo una nueva antorcha me introduje a rastras por ella y descubrí más piedras y símbolos enigmáticos, pero todo era tan vago como en el otro templo. El recinto era igual de bajo, aunque bastante menos amplio, y terminaba en un angosto pasadizo en el que había oscuras y misteriosas hornacinas. Y me encontraba examinando estas hornacinas con el ruido del viento, y que mi camello tumbaron la quietud y me hicieron salir a ver que había asustado el animal. La luna brillaba con fuerza sobre las primitivas ruinas, iluminando una densa nube de arena que parecía producida por un viento fuerte. Aunque menguante, que soplaba desde algún lugar del acantilado que tenía en mente, sabía que era este viento frío y arenoso lo que había inquietado el camello, y estaba a punto de llevarlo a un lugar más protegido cuando alcé los ojos por casualidad y vi que no soplaba viento alguno en lo alto del acantilado. Esto me dejó asombrado y me produjo temor otra vez, pero inmediatamente recordé los vientos locales y súbitos que había observado anteriormente durante el amanecer y el crepúsculo, y pensé que era cosa corriente. Supuse que provenía de alguna grieta de la roca que comunicaba con alguna cueva, y me puse observar el remolino de arena a fin de localizar su origen. No tardé en descubrir que salía de un orificio negro de un templo bastante más al sur de donde yo estaba, casi fuera de mi vista.
Eché a andar contra la nube asfixiante de arena en dirección a dicho templo y al acercarme me di cuenta de que era más grande que los demás y que su entrada estaba mucho menos obstruida de arena dura. Habría entrado de no ser por la terrible fuerza de aquel viento frío que casi extinguía mi antorcha. Brotaba furiosa por la oscura puerta suspirando misteriosamente mientras agitaba la arena y la esparcía por entre las tétricas ruinas. Poco después empezó a debilitarse y la arena se fue quietando poco a poco, hasta que por último todo quedó inmóvil otra vez. Pero una presencia parecía acechar entre las piedras fantasmales de la ciudad, y cuando alcé los ojos hacia la luna me pareció que temblaba como si se reflejara en la superficie de unas aguas trémulas. Me sentía más asustado de lo que podía explicarme, aunque no lo bastante como para reprimir mi sed de prodigios. Así que tan pronto como el viento se calmó, crucé el umbral y me introduje en el oscuro recinto de donde había partido el viento. Este templo, como había calculado desde el interior, era el más grande de cuantos había visitado hasta el momento. Probablemente era una caverna natural, ya que lo recorrían vientos que procedían de alguna región interior. Aquí podía estar completamente de pie, pero vi que las piedras y los altares eran tan bajos como los de los otros templos. En los muros y el techo observé por primera vez vestigios de arte pictórico de la antigua raza, curiosas rayas onduladas hechas con una pintura que casi se había borrado descascarillado, y en dos de los altares vi con creciente excitación un laberinto de relieves curvilíneos bastante bien trazado. Al alzar en alto la antorcha, me pareció que la forma del techo era demasiado regular para que fuese natural, y me pregunté qué prehistóricos escultores habrían trabajado en este lugar. Su habilidad técnica debió ser extraordinaria. Después, una repentina llamarada de la caprichosa antorcha me reveló lo que había estado buscando: el acceso a aquellos abismos más remotos de los que había brotado en el inesperado viento. Sentí un desmayo al descubrir que se trataba de una puerta pequeña, artificial, cincelada en la sólida roca. Metí la antorcha por ella y descubrí un túnel negro de techo bajo y abovedado que se curvaba sobre un tramo descendiente de toscos escalones, muy pequeños, numerosos y empinados. Siempre veré esos peldaños en mis sueños, ya que llegué ya que llegué a saber lo que significaban. En aquel momento no sabía si considerar los peldaños o meros apoyos para salvar una pendiente muy pronunciada. La cabeza me da vueltas agobiada por locos pensamientos, y parecieron llegarme flotando las palabras y advertencias de los profetas árabes a través del desierto, desde las tierras que los hombres conocen a la ciudad sin nombre que no se atreven a conocer. Pero solo vacilé un momento antes de cruzar el umbral y empecé a bajar con cuidado por el empinado pasadizo, con los pies por delante como por una escala manual. Solo en los terribles desvaríos de la droga o del delirio puede un hombre haber realizado un descenso como el mío. El estrecho pasadizo bajaba interminable como un pozo espantosamente fantasmagórico, y la antorcha que yo sostenía por encima de mi cabeza no alcanzaba a iluminar las ignoradas profundidades hacia las que descendía. Perdí la noción de las horas y olvidé consultar mi reloj, aunque me asusté al pensar en la distancia que debía de estar recorriendo. Había giros y cambios de pendiente. Una de las veces llegué a un corredor largo, bajo y horizontal, donde tuve que arrastrarme por el suelo rocoso con los pies por delante, sosteniendo la antorcha cuando daba de sí la longitud de mi brazo. No había altura suficiente para permanecer de rodillas. Después me encontré con otra escalera en cuesta y seguí bajando sin ver el final mientras mi antorcha se iba debilitando poco a poco hasta que se apagó. Creo que no me di cuenta en este momento, porque cuando lo noté aún la sostenía por encima de mí como si me siguiera alumbrando. Me tenía completamente trastornada esa pasión por lo extraño y lo desconocido que me había convertido en un errabundo en la tierra y un frecuentador de lugares remotos, antiguos y vedados. En la oscuridad me venían el pensamiento súbitos fragmentos de mi amado tesoro del saber infernal, frases de árabe loco, al-Hasred,
Párrafo de las pesadillas apócrifas de Damasius y sentencias infames y delirantes. Igmage du Monde de Gautier de Metz repetía citas extrañas y murmuraba cosas sobre Afrasiat y los demonios que bajaban flotando por el Otsus. Más tarde recité una y otra vez la frase de uno de los relatos de Lord Dunsany, la sorda negrura del abismo, en una ocasión en que el, en el descenso, en el descenso se volvió asombrosamente pronunciado. Repetí con voz monótona un pasaje de Tomás Moro, hasta que tuve miedo de recitarlo más. Un depósito de tinieblas, negro como un caldero de brujas, lleno de drogas lunares en eclipses destiladas. Al inclinarme a mirar si podía bajar el pie por ese abismo, vi abajo, hasta donde alcanzaba la mirada, negras paredes lisas como el cristal recién acabadas de pulir, con esa negra pez que el trono de la muerte derramó por sus orillas viscosas. El tiempo había dejado de existir totalmente cuando mis pies tocaron nuevamente el suelo horizontal y llegué a un recinto algo más alto que los dos templos anteriores, que ahora estaban en una distancia incalculable. Por encima de mí no podía ponerme de pie, pero podía enderezarme arrodillado, y en la oscuridad que me arrastré y gateé de un lado para otro sin ton ni son. No tardé en darme cuenta de que me encontraba en un estrecho pasadizo en cuyas paredes se alineaban numerosos estuches de madera con el frente de cristal. Al descubrir el semejante lugar paleozoico y abismal, objetos de cristal y madera pulimentada, me produjo un sobresalto dadas sus posibles implicaciones.